Ini tidak berarti bahawa Jokowi telah mengasaskan suatu gerakan untuk kembali kepada kerajaan Majapahit kembali atau Sriwijaya. Kecemburuan negara-negara yang berada di arah sini bahawa idea untuk kembali kepada Empire Majapahit itu sudah dilahirkan apabila Jokowi mengasaskan sebuah bandar yang dinamakan Nusantara, iaitu sesuatu yang agak bertentangan dengan idea Nusantara yang ada dalam kepala orang seperti kita di Malaysia ini. Tak segampang itu, tak segampang itu ku menemukan. Tak segampang itu pula mengubah pola pikir kaum Melayu Malaysia. Sebab dulu mereka tampak menikmati penjajahan British. Sejarah mereka pun ditulis berdasarkan literatur British dan tanpa mengubahnya ke sudut pandang anti-kolonial. Sudut pandang penulisan sejarah di Malaysia masih menggunakan sudut pandang penjajah. Hal ini berbeda dengan Indonesia. Walau sejarah Indonesia juga berdasarkan bahan dari Belanda, penulisannya telah diubah ke sudut pandang Indonesia yang anti-kolonial. Karena itu pula, pembagian kelas di era Belanda dihapus begitu Indonesia merdeka. Adapun pembagian kelas dan kaum di Malaysia malah dipertahankan, termasuk sekolah Cina dan India. Besarnya pengaruh Inggris itu juga mempengaruhi cara berpikir kaum Melayu Malaysia terhadap Nusantara. Mereka masih menggunakan cara pikir penjajah, dan seolah-olah melupakan bahwa Kepulauan Nusantara sudah merdeka, dan berdiri sebuah negara besar bernama Indonesia, dengan menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa persatuan. Pola pikir penjajah adalah selalu ingin menguasai, dan menamai suatu wilayah sesuka hati mereka, sesuai kepentingan mereka. Karena British menguasai semenanjung Melayu, maka ahli Inggris pun menyebut Nusantara sebagai Kepulauan Melayu. Padahal semenanjung Melayu bukanlah kepulauan. Dan sebagai pemuja Inggris, orang Malaysia pun merasa ikut memiliki Nusantara. Pemikiran ini merasuki profesor Malaysia hingga kaum milenial di sana hingga sekarang. Jangan heran jika ada yang menganggap Presiden Jokowi licik. Mereka bukan berpikir anti-kolonial, tapi seolah-olah meniru British, ingin menjadi penjajah Nusantara dengan konsep Melayu. Berikut ini buktinya. Bawa perbincangan kepada pengantarbangsaan Nusantara apabila kita ingin melihat skop, ini adalah masih permainan nombor, game of numbers, dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara selepas ini. Itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Tetapi dalam hal yang sedemikian, bila kita mengatakan bahawa perlu bahasa Melayu ini Ini tidak berarti bahawa Jokowi telah mengasaskan suatu gerakan untuk kembali kepada kerajaan Majapahit kembali atau Sriwijaya. Kecemburuan negara-negara yang berada di arah sini bahawa idea untuk kembali kepada Empire Majapahit itu sudah dilahirkan apabila Jokowi mengasaskan sebuah bandar yang dinamakan Nusantara, iaitu sesuatu yang agak bertentangan dengan idea Nusantara yang ada dalam kepala orang seperti kita di Malaysia ini. Iaitu Kamus Besar Bahasa Indonesia. Nusantara bermaksud Kepulauan Indonesia. Ya, Indonesia sahaja. Jadi, apa salahnya kalau kita share Nusantara ni? Sebab kita duduk dekat dalam Nusantara pun. So, tak kisahlah Nusantara tu diceritakan oleh sesiapa pun. Mungkin sejarahnya ada kena-mengena dengan Nusantara. Biarlah, tak payahlah nak macam nak kata claim dan sebagainya. Dah kita orang punya sejarah
waktu sejarah Melayu ni memang dah ada Nusantara, Sriwijaya, Majapahit, semua bukan klaim. Masalah kita duduk kat tempat yang sama. Doktor Malaysia sendiri yang mengungkap bahwa sejarah Malaysia masih berdasarkan rujukan British, dan seakan-akan ditulis oleh British. Dan kajian saya sebagai seorang pakar sejarah politik, saya dapati kita ada masalah dengan sejarah. Kerana sejarah kita ini sebenarnya ditulis oleh British, bukan oleh kita sendiri. Kerangka acuan dia, perspektif dia, pemikiran dia, aktiviti dia, semuanya berkaitan dengan British. Saya terangkan ni supaya kita sedar bahawa kita menghadapi masalah dah lama lah dalam pemikiran sejarah dan persejarahan kita, penulisan sejarah kita ni, kerana kita masih baru lagi. Pengaruh British itu juga terlihat saat Malaysia merumuskan konsep alam Melayu. Ilmuwan Inggris menjadi rujukan, terutama menyangkut istilah Kepulauan Melayu. Dan hal ini diajarkan di sekolah Malaysia hingga sekarang. Geografi, Alfred Russell. Alfred Russell juga mentakrifkan bahawa alam Melayu meliputi Kepulauan Tanah Melayu hingga Tan Srim dan Kepulauan Nicobar, Filipina, Kepulauan Solomon hingga ke Papua New Guinea. Papua New Guinea, Kepulauan Solomon. Profesor Malaysia bukan hanya merujuk pada literatur penjajah, mereka juga seenaknya mengubah konsep Austronesia menjadi alam Melayu. Telah berasaskan pada konsep etnolinguistik Austronesia, dan kawasan Melayu yang kita gunakan ialah berkisar dari Madagaskar ke Kepulauan Pasifik. Seperti juga orang-orang Cina, dunia Cina-nya adalah benua Cina. Bagi orang India, benuanya adalah benua India. So bagi orang Melayu, dunianya adalah alam Melayu. Konsep yang menjiplak atau mencuri konsep Austronesia itu pun diajarkan di sekolah sampai kini. Oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Nick Hassan Suhaimi yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik hingga ke Taiwan. Alam Melayu tu daripada Tanah Melayu sampai ke Taiwan. Itu menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nick. Kalau kita tengok pada peta ni, nampak dia punya keluasan kawasan tu daripada sini sampai sini. Semua ini adalah alam Melayu. Alam Melayu. Menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nick. Faktor geografi ya. Faktor geografi. Jadi kita semakin bisa memahami pola pikir kaum Melayu Malaysia. Karena ilusi warisan British itu diajarkan dari generasi ke generasi, maka hal itu seolah menjadi kebenaran dan tidak mudah untuk menghapus dongeng tersebut. Tak segampang itu mengubah pemikiran aneh mereka. Tak segampang